Mwatamburwa kumusanza kwesu gwalonko tuzumana na mulwendo lwesu agabuga bumi bwa namusehu mwiki yamana twakati kulanganya Cibalo 8 koti mubuza bwasunu tulazumana na Cibalo 9 gunsole nkujisi jakari chindi chibotu namusehu gaisha kuchikoro cha matula gwalonko agaswanganya musankho umwi wa chimo chilamfulamfu wa hinalya jankicha oyu musankho abakayandana namusehu nokuba kuti takashomehede kumukwata musankho oyu takajisi mwana nabo omwe makanze agwe akaliya kuti namusehu kamubambira bana bakwe gaisha agwera matanga amilibo gotoleha oyu musankho wakati kumubamba kawotu musimba agwe gamuulira hipego kuhumbwa ayeya mbuli hiyanda bamagaintu bana bagwe wakati kubapa hipego abaro pesi gwina nchobaga hibaro muluyando lwabanyina nokuba bobo namusehu takali kuyenda kuti basikana amubiri nkambo wakati kuyenda kuyobona masimpe kuti namusankwa wakati chihincha akali kuyanda gabaji jisimakanze manje muluyando lwabo jankicha wakanka kuyisha kuchikoro chakali kuitwa kuti naruwama kuteko akamanihe kabotu lwiyo lwakusumpulwa kuinda mukulangwalangwa kuchikoro chiya wakaswanya musimbi umbi wa hinalya twambo jankicha wakamubotera musimbi oyu abobo wakamuyanda kuchikoro nkwena oku kwakali umwi musimbi ngoba kabereka jankicha kuchikoro chakusanguna echi chakapa kuti alube namusehu nkambo wakamugwahiriha jankicha kwamba ha musimbi oyu awara musimbi takakata hape wakazumina jankicha echi chindi wakareka kumubikira manu namusehu chakuti rimwe musimbi wakabona kuti chakarubide amwi achipera wakasora kulitora kumusankwa pesi musankwa wakali kutanthamuka shonto mumwe buzuba jankicha wakatumina namusehu lwaire akumwambira kuti wakali kuyenda kumuswaya namusehu muchindechi wakachisibubi amulimo kuchikolo kakambo kako wakambira musankho wakwe kuti takali kunojanika kung'anda muchindecho kambo wakerede kutora basi chikolo kumusopano wa bhola jankicha wakanyema kapati akumwambira kuti luyando lwapo poti wakali kugolera milomo ya bantu ayaroyira cha nkambo kuti kabaide kukwamba lyonse bantu ingalimwi bakurumya musangu namusehu wakalibona kupula cholwe muchindechi eyi yonse wakati kuhiyera byo mumoyo bantu banji bakabahimbo bakati kuyandana bakatalika kumutumina ruwaire namusehu no bakabona jankicha musimbumbi namusehu wakati kubona mbuli kuti kusobana pesi bantu no bakateka kumwambira wakahiba kuti akali masimpe wakasora kumutumina jankicha utanhwe bwini ndiza wakati kusobana byo pesi waro gwina na akali kuhwira pe buzombwa akahwira wakamwambira byo kuti takachisichinda pe wakaenda byo mazuba mashonto jankicha wakakwata musimbo wakwe twambo namusehu lyakamuleka wakakarakata yandi musankho omwambira hijatiki haluyando wakayeya majwi amwi akali kumwambira banyina kuti kachilimo nini kuti basankho mbantu batamekerwi khambo balaonina mukupula cholwe namusehu wakaloherwa achikolo mpona akali kuyisha twambo bumi wakati muyumine pesi wakazunda khambo twambo wakati muzendeke yakuhuba hamwe hina gakwina nchakali kwamba wala wakati kunyamuka biyo wazwa kuti wahwa twambo tutayaki limwiba tutaliha bagunwa biyo gumilimo wakati kuzumana na kubereka changuzu katatyompwi kamba amwaro mukirasa abasi chikolo mwakati kumupa guluba hakati kumuchitikira nokuba bobo wakati kumwaha twambo na siyana chakati kuyanda biyo walo kupona kaboto abantu nonzuboya mukamambo atugole mponawa atukauswangana ali muhwiki ibola mu Cibalo 10 jaro ja mamanino tukakumwe jakachitika kumbere